Phainai 7 July salmarini simi salchinini bagwi chengsawi rwjaknai Chibrwi Mwtai Ter. Terno chati kwthar mwchwngwi chengsawi rwnai hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia, tongthai haktoni Montri Protima Bhumik, Montri Sushanta Chaudhary, Montri Prem Kumar Reang tei MLA Dhirendra Debbarmano khobwi haphangni kubun ojamarok. Tangsalo Old Agartala Block ni Conference Hall nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Bidhan Sabha ni Speaker Ratan Chakraborty. Bisi brum brumni haikhe taklaibo khatung khajani bisingtwi phainai 7 July salmarini simi salchinini bagwi Khoirpurni Chibrwi Mwtai nogo chengsawi rwjaknai Chibrwi Mwtai Ter. Terno chati kwthar mwchwngwi chengsawi rwnai hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Rampada Jamatia, tongthai haktoni Montri Protima Bhumik, Montri Sushanta Chaudhary, Montri Prem Kumar Reang, MLA Dhirendra Debbarma, AMC ni Mayor Deepak Majumdar tei Poschim Jilani Sabhadhipati Antra Deb Sarkarno khobwi haphangni kubun ojamarok. Abo haikheno 13 July Chibrwi Mwtai Terni paithakni salo manjaknai hasteni Deputy CM Jishnu Debbarma, MP Rebati Tripura, Montri Ratan Lal Nath, Montri Prosenjit Singha Roy, Khadi Board ni Chairman Rajiv Bhattacharjee agosong. Tangsalo Old Agartala Block ni Conference Hall nogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Bidhan Sabha ni Speaker Ratan Chakraborty. আজকে যে কারণে আমরা আপনাদের আমন্ত্রণ করেছি, আপনারা জানেন যে আমাদের শতাব্দী প্রাচীন এবং ঐতিহ্যবাহী যে খার্চি মেলা 7 দিনব্যাপী যেটা হয়, সেটা আগামী 7 তারিখ, 7ই জুলাই উদ্বোধন হতে যাচ্ছে। এবং এই প্রসঙ্গে বলে রাখা দরকার যে শুধু ত্রিপুরায় না, নর্থ ইস্টেও কোথাও মানে 7 দিনব্যাপী কোনো মেলা এই ধরনের হয় বলে আমার জানা নেই। বিশাল সংখ্যক ধর্মপ্রাণ মানুষ বা অন্যান্য দর্শনার্থীরা পূজা এবং মেলায় অংশগ্রহণ করে। গত 2 বছর কোভিডের কারণে এই মেলা বন্ধ থাকায় এবার বিশাল একটা প্রত্যাশা মানুষের মনে তৈরি হয়েছে। সেই কারণে আমরা ধারণা করছি যে এবার যদি প্রকৃতি আমাদের সহায়তা করে, তাহলে রেকর্ড সংখ্যক ভিড় এখানে হবে। এবং সেই দিন উদ্বোধনী অনুষ্ঠান, এই উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে উদ্বোধক হিসেবে থাকবেন রাজ্যের বরিষ্ঠ মন্ত্রী শ্রী রামপদ জমাতিয়া, প্রধান অতিথি হিসাবে থাকবেন শ্রীমতী প্রতিমা ভৌমিক, কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী, এবং সেই সঙ্গে উপস্থিত থাকবেন আমাদের তথ্য সংস্কৃতি মন্ত্রী, ক্রীড়ামন্ত্রী সুশান্ত চৌধুরী মহোদয়, উপস্থিত থাকবেন আমাদের মাননীয় মন্ত্রী শ্রী প্রেম কুমার রিয়াং মহোদয়, তারপরে জগদীশ দেববর্মা, মাননীয় চেয়ারম্যান টিটিএডিসি, ধীরেন্দ্র দেববর্মা, মাননীয় বিধায়ক, অন্তরা দেব সরকার, মাননীয় সভাধিপতি পশ্চিম ত্রিপুরা জেলা, শ্রী দীপক মজুমদার, মাননীয় মেয়র আগরতলা পুর নিগম, শ্রী বিশ্বজিৎ শীল, চেয়ারম্যান পুরাতন আগরতলা পঞ্চায়েত সমিতি। এরা সবাই সম্মানিত অতিথি হিসেবে থাকবেন। বিশেষ অতিথি হিসেবে থাকবেন শ্রী দেবপ্রিয় বর্ধন, জেলা শাসক ও সমাহর্তা পশ্চিম ত্রিপুরা, তড়িৎ কান্তি চাকমা, অধিকর্তা পর্যটন দপ্তর, রতন বিশ্বাস, অধিকর্তা তথ্য সংস্কৃতি দপ্তর, জীবন কৃষ্ণ আচার্য, মহকুমা শাসক জিরানিয়া, অমিত কুমার নন্দী, বিশিষ্ট Abo haikheno kokthum panda paimani yagulo Chibrwi Mwtai Terni thai berai naikha amchaini MLA eba Bidhan Sabhani Speaker Ratan Chakraborty. Chibrwi Mwtai Terno rwgwi khlaijagwi tongmani dalbidal luajimungno chaitogwi naikha Chibrwi Mwtai Ter Committee ni Chairman Ratan Chakraborty. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.